Te u kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu. Pea mei he pongipongi ni, kae ʻatā kiate au ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia ʻo e peesi ʻo e Hunuaki Naʻa Lalafu. Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni, kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie ko ia ʻi homou ngaahi taimi ʻatā. Te u kole ki he Laumālie ke ne hanga muʻa ʻo tokoniʻi au, faitāpuekina au ʻo fakamanatua kiate au ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ku ako mo teuteu ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻofa pē te mou maʻu ʻa e laumālie tatau ʻi hoʻomou fanongoa ko ia ʻa ʻetau fetalanoaʻaki. Hangē ko e meʻa naʻa ku faʻa lave ki ai kimuʻa, ko e polokalama ia ko eni ko e tokoni pē ia kiate koe. Ko e meʻa ʻuluaki ʻoku fiemaʻu ke ke fai ʻe koe ia, ko hoʻo hanga ʻo muimuiʻi e laukonga ko ia kuo vaheʻi mai, pea ke lau mo ako ʻa e ngaahi konga tohi ko ia, pea hili ko ia, pea tānaki atu leva ʻa e polokalama ko eni ki ai. Pea ʻoku ou tui kapau ʻoku ke fakafalala ʻaupito pē koe ia ki he polokalama ko eni ʻo ʻikai te ke toe fai ha meʻa ʻiate koe pē, ʻoku ou tui leva ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki ai. ʻOku ʻikai ke u tui ke totonu ia, ʻo hangē ko e taumuʻa ko ia ʻa e polokalama ko eni. Naʻe kimuʻa ko ia ke fakahoko ʻetau polokalama, naʻe fakamanatuʻi mai ʻe he hoa kiate au ko e Sāpate Faʻē ʻa e Sāpate ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke u fakapapauʻi au pe ʻoku tonu e meʻa ʻoku ne tala mai. Ka te u lele pē ʻo fekauʻaki mo e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ʻe he tama ko ē ʻoku tokangaʻi e ngaahi meʻa fakatekinikale, ke ʻoatu ha pōpoaki talamonū mo ha pōpoaki ʻofa ki he ngaahi faʻē. ʻIkai ke ngata ʻi he ngaahi faʻē lolotonga, ka ʻi he ngaahi faʻē ʻoku tau ui ko e ngaahi kui, ʻa ia ʻo e kuohili. Kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu kuo nau teuaki ʻenau moʻui ke nau manga atu, pe ke nau ʻai kiate kinautolu ʻa e ngafa mo e fatongia fakafaʻē. ʻOku ou laveʻi lelei pē ʻe au ia, ʻoku ʻikai ko ha ngāue eni ia ʻoku faingofua. ʻOku ou ʻiloʻi lelei pē au he taimi lahi ʻoku mou ongoʻi liʻekina, mou ongoʻi tuēnoa, hangehangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tokoni. Ko hono ʻuhinga ʻoku faʻa femoʻuekina e mātuʻa tangata, tokua ʻi heʻenau fakakaukau ʻo pehē ko e ngāue mahuʻinga taha ia ʻoku nau fakahoko, ko e feingaʻi ha meʻa, paʻanga pe ko e nofo, ko e ʻuhinga ko e malu mo e fiemālie e fāmili. Ka ʻoku ou tui ʻe fakamoʻoni e kau tama tangata pea mo au, kapau te mau fakamoleki ha kiʻi ʻaho ʻe taha mo e fānau, mahalo ko e founga pē ia ʻe lava ai ʻe he tamai, pe ko e husepāniti, pe ko e tangata, ke ne fakapapauʻi ʻa e mafatukituki ko ia ʻo e fatongia ʻo e faʻē. ʻI heʻene pehē, ʻoku ʻoatu ʻa e salute pea mo e fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi faʻē, koeʻuhi ko homou ngafa, homou fatongia. He ʻoku mou hoko kimoutolu ia ko e kaungā ngāue pea mo e ʻOtua, ʻi hono ʻomai ko ia ʻa e ngaahi laumālie pea teuteuʻi mo akoʻi, koeʻuhi ke nau feʻunga ki he ʻuhinga naʻe ʻomai ai kinautolu. Ko ia ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakamatala ko ia te tau fai. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ʻi he ngaahi fetalanoaʻaki naʻa tau situʻa mei ai, naʻe fekauʻi foki ʻa Sihova ʻa Mōsese ke ʻalu hake ki he moʻunga Sainai, ki hono tumutumu. Koeʻuhi ke maʻu ha ngaahi fakahinohino, ke maʻu ʻa e lao pea meia Sihova, maʻu e ngaahi ouau pea meia Sihova, maʻu e ngaahi ouau ko ia ʻo e puletapu faka-Melekisēteki. Ko e taha e meʻa naʻe fakahā ange kia Mōsese lolotonga ʻene ʻi he moʻunga Sainai, ʻa e sīpinga pe ko e pēteni pe ko e palani ki hono langa ko ia ʻa e fale fehikitaki, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e tāpanekale. Naʻe fakahā kia Mōsese ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e mingimingiʻi meʻa kotoa pē ʻo fekauʻaki pea mo hono langa ko ia ʻo e fale ko eni. Pea ʻi he vahe 25 ki he vahe 30, ʻoku talanoa ia fekauʻaki mo hono tokonaki, mo hono teuteuʻi, mo hono tānaki ʻe he kakai ʻIsileli ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova kia Mōsese ke ngāueʻaki ʻi hono langa ʻo e fale ko eni, ʻa ia naʻe ʻiloa ko e tāpanekale. Pea naʻe ʻi ai e ʻuhinga mo e taumuʻa hono langa ʻo e fale ko eni. Tokua ko ha feituʻu ia kuo tuku mavahe, ko ha feituʻu makehe ia, ʻoku kehe ia mei ha toe tēniti naʻe nofo ai e kau ʻIsileli. Pea fakamavaheʻi ia mo fakatapuʻi. Ko e feituʻu ia ʻo ka hāʻele mai ʻa Sihova ke fealeaʻaki pea mo ʻene palōfita, ʻe fakahoko ia ʻi he feituʻu ko eni, pe ko e fale ko eni, ʻa ia ʻoku ui ko e tāpanekale. Ko e tuʻutuʻuni ia naʻe fai kia Mōsese. Pea hangē ko ē ʻoku mahino kiate kimoutolu, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau ako ai e Fuakava Motuʻa, ʻoku faʻoaki ʻi he Fuakava Motuʻa, pea fonu ʻi he Fuakava Motuʻa ʻa e ngaahi talanoa ʻa ia ʻoku hoko ko e ngaahi talanoa fakatātā. ʻOku hoko ko e ngaahi fakaʻilonga ʻo ha meʻa. Pea kapau te tau ako e Fuakava Motuʻa, ʻo ʻikai ke tau maʻu e matasioʻata ko ia, ke tau hanga ʻo siofi ʻaki ʻa e ngaahi talanoa ko ia ʻoku hoko ʻi he Fuakava Motuʻa, te tau ʻiloʻi fakaʻatamai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e Fuakava Motuʻa. Ka ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻa e fakataipe pea mo e feituʻu ʻoku tohoakiʻi pe tataki kitautolu ki ai ʻe he ngaahi talanoa ko eni. ʻA ia ʻoku ke meaʻi pē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe fakataipe kātoa pē ia ki he fakalelei mo e huhuʻi ko ia naʻe fai ʻe he ʻAlo ʻi he taimi naʻa ne hoko ai ʻo kakano. Meʻa kotoa pē ʻoku hoko, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻaho ni ʻi he tāpanekale. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e felāveʻi mo e fenāpasi, pea fekāingaʻaki ʻa e tāpanekale ko eni, pea mo e ngaahi temipale ko ia ʻoku tau ʻiloa ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau ʻahia ʻe kitautolu ʻa e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole ki he niʻihi ko ia ʻoku mou mamata mai ki he polokalama ni, ʻoku ʻikai ko e mēmipa kimoutolu ʻo e Siasi ni. Tuku pē muʻa ke u hanga ʻo talanoaʻi ʻa e tāpanekale, pea u feinga ke fakamaliʻi ia pea mo e temipale, pea mo e mahuʻinga ko ia ʻo e ngaahi ouau naʻe fakahoko ʻi he tāpanekale, kae ʻumaʻā e ngaahi ouau ʻoku fakahoko ʻi he temipale fakaonopooni ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko ia te tau ko ha kiʻi fakamatala nounou ia ke ʻomai māmālie ʻetau fakakaukau mei he ngaahi meʻa ko ia naʻa tau lave ki ai ʻi he kuohili. ʻA ia ko ʻetau laukonga ko ia ki he uike ni, ko e tohi ko ia ʻa ʻEkisotosi, vahe 35 ki he vahe 40, pea mo e tohi Levitiko, vahe ʻuluaki, 16 mo e 19, kapau totonu pē pea ʻeku manatu. Ko e tohi Levitiko, ko e ngaahi vahe pē eni te tau lau mei he tohi ko eni. Ko ʻene ʻosi pē ngaahi vahe ko eni, ko ʻene ʻosi ia e tohi Levitiko. Ka neongo ia, ʻi he konga kimui ʻetau polokalama te u feinga ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi vahe ko ia ʻi he tohi Levitiko, pea mo e ʻuhinga mo e taumuʻa ʻo e ngaahi vahe ko ia neongo heʻikai ke tau lave ki ai. Pea ʻi he ʻaho ni heʻikai ke u fuʻu lau fakafoʻi veesi. He ko e ngaahi konga ia ko ē te tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ko e ngaahi konga fakatekinikale ia ʻo fekauʻaki mo hono langa ko ia ʻo e tāpanekale. ʻI he vahe 20, ʻi he vahe 25 ki he vahe 30, ko hono teuteuʻi ia e ʻū nāunau ko eni. ʻI he vahe ko eni ko ē ʻo e ʻaho ni, 35 ki he 40, ko hono fokotuʻutuʻu mo hono ngaohi ia ʻo e ngaahi meʻa ko eni, ke fokotuʻu ʻaki ia ʻa e fale ko ia ko e tāpanekale. Ko ia te tau kamata leva pea mei he vahe 35, ʻa ia te tau lau pē ha ngaahi veesi pea mei ai ʻe tokoni ki heʻetau fakamatala ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea hangē ko ʻeku mou meaʻi ko e taumuʻa pe ko e tefito ʻoku tuhu taha ki ai ʻa e ʻū potu tohi ko eni, ʻoku pehē ko e māʻoniʻoni ki he ʻEiki. ʻIkai ko e haohaoa ki he ʻEiki. Ko e māʻoniʻoni ki he ʻEiki. ʻI he vahe 35 veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe tānaki ʻe Mōsese ʻa e kakai kotoa pē ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ke nau fakataha. Ko e taimi pē ʻoku hū ai ʻa e kotoa pē ʻi he ngaahi veesi ko ia ʻi he folofola, ʻoku ʻuhinga ia ko e pēseti ʻe 100. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe hao. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻe ʻalu ki ha feituʻu. Ko e taimi naʻe talaki ai e fakatahaʻanga ko eni, naʻe fakapapauʻi ʻe Mōsese ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻO ne pehē kiate kinautolu: Ko eni ʻa e ngaahi lea ʻa ia kuo fekau ʻe Sihova koeʻuhi ke mou fai ia. Ko e fatongia foki ia ʻo e palōfita hangē ʻoku mou meaʻi, ko ha taha ia ʻoku ne hanga fakafofongaʻi ʻoku tuʻu vahaʻa ia ʻi he kakai pea mo e ʻOtua. Ko e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ki he kakai, ʻe tomuʻa fakafou mai ia ʻi heʻene tamaioʻeiki ko ia ko e palōfita. Pea hili hono maʻu ʻe he palōfita ʻa e ngaahi fakamatala, ʻa e ngaahi fekau, ʻa e lao mo e tuʻutuʻuni, pea ʻoku ne hanga leva ʻe ia ʻo ui ha ngaahi fakataha ʻo hangē ko eni, ʻo fakahoko mai ai ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai foki ke ʻi ai ha TV ia he taimi ʻo Mōsese, ʻo hangē ko ia ʻoku ta ʻiloʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ia ʻoku maʻu ai ha fakahinohino mo ha fakahā pe ko ha liliu ki he palōfita ʻo e ʻaho ni kia Nelson, ʻoku ne hanga tuku mai ia ki māmani ʻi he ngaahi platform kehekehe. Tuku mai he Facebook, tuku mai he YouTube, tuku mai he newspaper, tuku mai he ngaahi sēnolo ko ia ʻo e ngaahi TV. ʻOku lava ke ʻave he ngaahi makasini ʻa e siasi, pe ko e ngaahi fanongonongo fakaʻofisiale ʻa e siasi ke lava ke ʻinasi ai ʻa e tokotaha kotoa pē, pe ko e mēmipa kotoa pē, ʻi he finangalo mo e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e ʻOtua. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke mahino lelei kia kitautolu ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea hili ko ia ʻene mahino lelei kia koe pea mo au, pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tuku mai kia koe pea mo au ke ta fakaʻaongaʻi ʻa e meʻaʻofa ko ia ʻo e tauʻatāina ke fili. Pe te ta fakahoko ia, pe te ta fai ia, pe te ta talangofua ki ai, pe ʻikai. He ko e taimi ko ia ʻoku mahino lelei ko ē kia kitaua ʻa e tuʻutuʻuni, pea mahino mo e ngaahi tāpuaki, mahino mo e ngaahi nunuʻa mo e ngaahi tautea. ʻI he taimi te ke fakahoko ai e meʻaʻofa tauʻatāina ke fili, kuo ʻataʻatā leva. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fakamālohiʻi ai kitaua ke ta fai ha meʻa. Ko hono ʻuhinga ʻe ʻi ai ha taimi ʻoku ta hanga ʻe taua ʻo tukuakiʻi ʻa e ʻOtua. ʻOku tuku pē kia koe pea mo au hili ʻeta mahinoʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni, pea ta fai leva ʻeta fili. Ko e lea eni naʻe fai ko ia ʻe Mōsese ki he kakai he veesi 2. ʻE fai ʻa e ngāue ʻi he ʻaho ʻe ono, ka ʻi hono fitu ʻo e ʻaho, ʻe ʻai kiate kimoutolu ʻa e ʻaho tapu. Ko e Sāpate ʻo e mālōlō kia Sihova. Ko ia fulipē ʻoku fai ha ngāue ʻi ai, ʻe tāmateʻi ia. Kamata ʻaki e foʻi fakamatala ko ena ʻa Mōsese, teʻeki ke aʻu ia ki he meʻa ko ia naʻe talaange ʻe Sihova ke talaange ki he kakai ke nau foaki mai. Tomuʻa hanga ʻe Mōsese ʻo toe fakamanatuʻi ki he loto ʻo e kau ʻIsileli ʻa e mahuʻinga ko ia hono tauhi ʻo e ʻaho Sāpate. Naʻe foki e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi pea fakatapuʻi ʻa e ʻaho Sāpate. He talanoa ko ia ki he fakatupu, naʻa ne ngaohi e māmani ʻi he ʻaho ʻe ono. Pea ʻi he ʻaho ko ia hono fitu, naʻa ne fakatapuʻi ia ke ne mālōlō mei heʻene ngaahi ngāue fakaʻaho. Naʻe fakamahinoʻi ia ko ha ʻaho makehe. ʻE makehe ia mei he ʻaho ʻe ono ko ē. Ko e founga ʻoku makehe ai e Sāpate, ko e mālōlō. ʻIkai ke fai ha ngāue, ʻikai ke fai ha ʻulu falekoloa, ʻikai ke fai ha kai falekai, ʻikai ke fai ha sio TV. Ko e hā fua e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ʻi he ʻaho ngofua, ʻi he ʻaho ʻe ono ko ē, heʻikai ke fai ia ʻi he Sāpate, ke fakamavaheʻi pea fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho Sāpate ʻoku makehe ia mei he ngaahi ʻaho ko ē. Pea taimi ko ē naʻe hanga ai ko ia ʻe Sihova ʻo fakatauʻatāinaʻi ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite pea tataki mai kinautolu ki he moʻunga Saione, teuaki ʻenau fononga atu ki he fonua ʻo e talaʻofa, naʻe toe fai ʻe Sihova ia ʻa e fakapapau mo e fuakava mo ʻIsileli, ʻo tānaki atu ia ki he fuakava ko ē naʻe fai ko ia ʻe ʻĀtama mo ʻIvi. Ko e fuakava ko ē naʻe pehē, ʻe hoko e Sāpate ki ʻIsileli ko e fakamanatu ki honau loto ʻa hono hanga ko ia ʻe he ʻOtua ʻo fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei heʻenau nofo hopoate, pea ʻomai kinautolu ke ʻave kinautolu ki he fonua naʻa ne palōmesi ʻe hoko ko e tofiʻa ki he hako ʻo ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope. Pea he taimi ko ia he kuonga ʻo Kalaisi, he taimi naʻe pekia ai ʻa Kalaisi, naʻa ne toetuʻu ʻi he ʻaho Sāpate. Pea hoko leva ʻa e tānaki ko ia ki he fuakava ʻoku tau fai ki he ʻaho Sāpate, ke fakamanatuʻi kia koe pea mo au naʻe ikunaʻi ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e ngaahi haʻi ʻo e mate. Pea ne ʻomai ai e faingamālie kia koe pea mo au ke ta toetuʻu pea mei he mate. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo fiemaʻu ke fakahoko kia nautolu, neongo te nau langa ʻa e tāpanekale, pea neongo ʻoku mahuʻinga ʻa e fale ko eni, ka heʻikai ke fai ha ngāue ia ʻi he ʻaho Sāpate. Pea naʻe talaange pea mo hono tautea. Ta monūʻia taua ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tautea pehē ia ʻe fakahoko kia koe pea mo au. ʻOku ou tui kapau naʻe kei tuʻuloa ʻa e tautea ko eni ʻi he ʻaho ni, ko e tokolahi ia he kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻa ʻosi mate nautolu ʻi heʻenau hanga ko ia ʻo maumauʻi e Sāpate. ʻI ai e tokolahi ia ʻia tautolu. Kau ai pea mo au. ʻOua naʻa mou pehē moutolu taʻe kau ai au. Kau ai pea mo au. ʻI ai e tokolahi ʻia tautolu, tau fai ʻe tautolu e ngaahi ʻekitivitī, pe ko e ngaahi ngāue ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo e anga Sāpate. ʻOku hangē pē Sāpate ia ko e ngaahi ʻaho kehe ko ē. Pea kapau hangē ko ʻeku talanoa, naʻe kei tuʻuloa mai ʻa e tautea ko eni, mahalo kuo ʻosi mālōlō au ia. ʻA ia ʻoku hanga leva ʻe Mōsese ia ʻo fakamanatuʻi ki ʻIsileli, pea ʻaulolongo mai ʻa e fakamanatu ko ia kia koe pea mo au he ʻaho ni. ʻO hangē ko e fakahinohino ʻoku fai ʻe hotau kau palōfita, tautautefito ki he palōfita moʻui ʻaho ni, kia Palesiteni Nelson. Naʻa ne pehē, kapau leva ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻekitivitī ʻoku ke fakakaukau pea ke palani ke ke fakahoko ʻi he ʻaho Sāpate, ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ʻoku totonu ke ke ʻeke kiate koe. ʻUluaki, ʻoku feʻunga nai ʻa e ʻekitivitī ko eni pea mo e laumālie ʻo e Sāpate? Pe ʻoku hanga nai ʻe he ʻekitivitī ko eni ʻo fakahaaʻi ki he ʻOtua ʻa ʻeku fuakava ko ia ke tauhi ʻa e Sāpate ke māʻoniʻoni? ʻOku ou tui ko e ongo fehuʻi ʻe ua ia ko ē ʻoku feʻunga pē ia ke ne hanga fakamaʻalaʻalaʻi ki ho ʻatamai mo ho loto ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fakahoko ʻi he Sāpate, mo e meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke totonu ke fakahoko ʻi he Sāpate. Ko e meʻa pē naʻe tomuʻa fakaʻamu ʻa Mōsese ke mahino ki he kakai ko eni. Te u tala atu ʻe au e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ki he langa e fale, ka ʻe kei hiliō pea mahuʻinga taha, lolotonga ʻetau fai ʻa e ngāue ko eni, ʻoua naʻa tau toe maumauʻi ai ʻe tautolu ʻa e taha ʻo e ngaahi fekau ko ia ʻe 10, ko hono tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Mōsese. ʻOua naʻa mou tutu ha afi ʻi he ʻaho Sāpate ʻi ha nofoʻanga ʻe taha ʻiate kimoutolu. Toe tānaki atu pē ʻe Mōsese. Manatuʻi ko e lao ko ia ʻa Mōsese, ʻa ia naʻe ʻomai ʻi he maka ʻe ua fakaʻosi. Pea tānaki ki he lao ʻa Mōsese ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fakaʻaho mo e ngaahi ngāue fakaʻaho naʻe ʻoange ki ʻIsileli ke fakamanatuʻi ki honau loto ʻa e feilaulau huhuʻi ko ia ʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni naʻe fiemaʻu ia ke nau muimui pau ki ai. ʻIkai ke pehē ia ke tala mai e foʻi lao ia ke pehē mai ʻoku naʻe, pea ke ʻoku koe. Ko e foʻi lao ko eni naʻe fiemaʻu ke nau muimui pau ki ai. ʻOsi ko ē fakamanatuʻi ʻe Mōsese ʻa e Sāpate, pea hoko atu he veesi 4. Pea naʻe lea ʻa Mōsese ki he fakataha kotoa pē ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, ʻo pehē, Ko eni ʻa e meʻa ʻa ia naʻe fekau ai ʻe Sihova, ʻo pehē. Fakahoko ʻe Mōsese, ʻata Mōsese, maʻu e fakahinohino mo e fekau meia Sihova, talaange ʻe Mōsese, ko e meʻa ko eni ʻoku ou tala atu, ʻikai ke fakakaukau ia ʻaʻaku. ʻIkai ko e loto ia ʻoʻoku. Ko e meʻa eni naʻa ne tala mai. Pea te u tala atu kia moutolu ʻa e meʻa naʻa ne tala mai. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi ʻo pehē, Mou toʻo meiate kimoutolu ʻa e meʻaʻofa kia Sihova. Ko ia ʻoku loto lelei ki ai, tuku ke ʻomi ia. Fakahoko ʻe Mōsese ia ʻa e kole pea meia Sihova ki he kakai ko eni. He ko hono ʻuhinga ko hono langa ʻo e fale ko eni, ʻe fiemaʻu ki ai ʻa e ngaahi koula, ko e siliva, ko e tupenu tuʻa valevale, ko e ngaahi tupenu lanu kehekehe, ko e ngaahi maka. Ko hono ʻuhinga ke langa pea teuteu ʻaki ʻa e fale ko eni. Pea hoko atu ʻene lau. Ko e meʻaʻofa kia Sihova, ko e koula, mo e siliva, mo e palasa, ko e lanu moana, ko e paʻuhiʻuhi, ko e kula ʻahoʻaho, ko e ngaahi tupenu eni. Pea toe tala mai. ʻOmai ki ai, pea mo e kiʻi fulufuluʻi kosi, pe ko e sipi. Tala mai ke ʻomai ki ai ʻa e fulufuluʻi sipi tangata, kuo tuku kula. Ko e ʻuhinga tuku kula ia kuo ʻomai ngaahi fulufulu ko eni, pea kuo ʻi ai leva ngaahi meʻa fakalanu. ʻAve leva e fulufuluʻi sipi ko eni ʻo tuku ki ai. Hangē ko e meʻa naʻe faʻa fai he finemātuʻa he fonua motuʻa, hono tataʻo ko ia louʻakau. ʻAve ia tuku ki ai, ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ko eni. Pea hoko atu pē mai. Ngaahi kiliʻi pāsia. Mahalo ko e foʻi lea faka-Tonga, foki ʻoku ʻikai ke fakaha, tapango e tapataha kiʻi monumanu ia, ʻe meimei tatau mo e kiʻi monumanu ko eni Tonga. Ko ʻatu pē ʻa e fakatātā ʻa e kiliʻi manu ko ia, pea ʻoatu mo e fakatātā ʻo e kiʻi monumanu ko ia, ʻoku ui ko e badger ʻi he lea faka-Pilitānia. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni ke ʻomai, ʻikai ke ngata ʻi he ngaahi tupenu, koula mo e siliva, toe ʻomai mo e ngaahi kiliʻi manu. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai e ngaahi kiliʻi manu ko eni. Mo e ʻakau ko e sitimi. Ko e ʻakau ko eni, ʻoku, ʻi he taimi ʻoku ʻosi ai ko ē ʻenau hanga konga, meimei hangē ʻoku ngingila. Pea naʻe ngāueʻaki e ʻakau ko eni ki he ngaahi nāunau fale ko ia naʻe ʻi he loto tāpanekale. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai. Pea toe pehē fakamatala ko ia ʻa e veesi. Toe ʻomai pea mo e lolo ki he maama. Naʻe ʻikai ko e lolo ē ko eni ka pehē ko ha kalasini, pe pehē ko ha penisini, pe ko ha faʻahinga lolo. Ko e lolo ʻōlive eni ia naʻe ʻomai. Toe tuʻutuʻuni mai, ko e kole naʻe fai ʻe Mōsese ko ē ki he kakai. Toe ʻomai pea mo e ngaahi ʻakau nanamu ki he lolo tākai. Ko e ngaahi ʻakau namu, pe ko e ngaahi spice, pe ko e, taimi ke ʻalu ki he falekoloa ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi meʻa fakanamu lelei. ʻOku ke lava ʻo ʻomai pea ke hanga tutu. Pea ne hanga ʻe he foʻi namu lelei ko ia ʻo ʻalaha, ʻo ne hanga kāpui ho ʻapi. Ko e fanga kiʻi ʻakau pehē ʻoku talanoa ki ai. Hoko atu e veesi. Pea ki he meʻa namu kakala. ʻOsi ko ia naʻe toe talaange ʻe Mōsese, mo e ngaahi maka ʻōniki, mo e ngaahi maka ke fonofono ʻaki ʻa e ʻēfoti. Te tau toki lave ki he ʻēfoti ʻanai ange, pea mo hono ʻuhinga mo e mahuʻinga ʻo e ʻēfoti. Pea ki he sī fatafata. Pea ke haʻu ʻa e loto poto kotoa pē ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻo ngaohi ʻa ia kotoa pē kuo fekau ʻe Sihova. ʻA ia ko ʻetau sio atu ko ē ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ko ē pea meia Sihova, ʻIkai ke ngata he fiemaʻu ko ia ʻenau koloa, ka ʻoku fiemaʻu ke foaki mai ia ʻi he loto fiemālie, ʻi he loto fie foaki, koeʻuhi ko e ʻofa mo e houngaʻia ʻoku maʻu ʻe he kau ʻIsileli ʻo fekauʻaki mo e ngaahi lelei kuo fai ʻe Sihova maʻa kinautolu. ʻI he ʻaho ni foki ia kuo ʻosi hanga ʻe he siasi ia ʻo langa ʻa e feituʻu makehe, pe ko e fale mavahe, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e temipale. ʻIkai ke toe fiemaʻu ʻe he siasi ia ke ke toe hanga koe ʻo foaki ange haʻo koloa. ʻOsi fai ʻe nautolu ia. Ko e meʻa leva eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e siasi ia, ʻo hangē ko ia ʻoku kole ki ai ʻa Mōsese ʻi he veesi ko ia hono 10. Pehē ʻe Mōsese, ka ke haʻu ʻa e loto poto kotoa pē ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻo ngaohi ʻa ia kotoa pē kuo fekau ʻe Sihova. Kuo ʻekeʻi eni ia ʻe Sihova mei hono kakai ʻa ʻenau poto, honau talēniti, pea mo honau taimi. Kuo ʻomai ʻa e ngaahi meʻa ia ko eni. Fakamatala e Tohi ʻa Molomona, ʻoku ou kole fakamolemole pē kiate kimoutolu ko ia ʻoku ʻikai ke tau kau ʻi he fungavaka ko eni. ʻA e mahuʻinga ko ia ʻo e foaki, ʻaki ʻa e loto fie foaki, pe ko e foaki ʻi he loto fiemālie. Mavahe ia mei haʻate foaki ha meʻa ʻoku te foaki pē ka ʻoku ʻikai ke ʻave ʻaki ho loto hono kotoa. Pe ʻoku ke foaki ʻe koe meʻa ko ia ia, pea ke toe haʻu koe ʻo laulau. Ke toe fakamatala koe, kapau naʻe tuku pē, pe ko e hā pē ʻuhinga ʻoku ke hanga fakamatalaʻi. ʻOku hanga leva ʻe he Tohi ʻa Molomona ʻo fakamahinoʻi kia koe pea mo au ʻa e kehekehe ko ia ʻo e ongo foaki ko eni. Pea mahalo ʻoku sai pē ke u hanga ʻo lau atu ʻa e fakamatala ko ē ʻa e Tohi Molomona, ʻa ia ʻoku hā ʻi he tohi Molonai vahe 7, veesi 6 ki he 8. Pea kapau ʻoku ke faingamālie ke ke muimuiʻi ʻa e lolotonga ʻetau lau ko eni, ʻe lava pē ke ke fai pehē. Tohi ʻa Molonai vahe 7, veesi hono 6 ki hono 8. Pea te u feingaʻi pē ke u hanga ʻo tuku atu ʻi heʻetau screen ko eni ʻetau TV, ko hono ʻuhinga ke mou meʻa kātoa mai pē ki ai. Ko kimoutolu ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hamou tohi, te mou lava pē moutolu muimui mai ʻi he laukonga ko ē te u fai atu ʻi heʻetau komipiuta. ʻAi te u pē ke hanga ʻo tukuʻi atu. Pehē veesi ko ia hono 6. He vakai kuo folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku angakovi ha tangata, ʻe ʻikai te ne faʻa fai ha meʻa ʻoku lelei. Hanga ʻe he kiʻi foʻi fakamatala ko eni ʻo fakahoa hotau ʻulungaanga pea mo e ngāue ko ia te tau fai. Kapau ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku angakovi, heʻikai ke ne maʻu ʻe ia ha holi pe ko ha fakakaukau ke fai ha meʻa ʻoku lelei. Ko e fakamatala ʻoku ʻomai ko ē he veesi ko eni. Pea hoko atu ʻa e lau. He kapau ʻoku ne foaki ha meʻaʻofa, ʻUluaki meʻa ko ʻene foaki ʻa e meʻaʻofa. Pe lotu ki he ʻOtua. Ka ʻo kapau ʻikai te ne fai ia ʻi he loto moʻoni, ʻoku taʻeʻaonga ia kiate ia. Pe ko hono ʻai ko ē ʻe taha, ʻoku fakamole taimi. Mole ho taimi ʻi hoʻo foaki ʻa e meʻaʻofa ko ia, pea fai mo hoʻo lotu, ka ʻo kapau ʻikai te ke fai ia ʻi he loto moʻoni. Pea lea veesi 7 ia. He vakai, ʻoku ʻikai lau ia kiate ia ko e māʻoniʻoni. Hoko pē ko e foʻi ʻea pē. Hoko pē ko e kulanoa pē ia. Hangē ʻoku talanoa, hoko pē ko e fakamole taimi. He veesi hono 8 pē. He vakai, kapau ʻoku foaki ʻe ha tangata ʻoku angakovi ha meʻaʻofa, ʻoku ne fai ia ʻi he fakahōhōloto pē. Pe ko e fai fakamamata pē. Pe ko e ʻai pē ke sio mai pē kakai tokua ko e tama pe ko e fefine ʻoku fie foaki mo loto foaki. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko ia, ʻoku lau ia kiate ia ʻo hangē ko haʻane taʻofi ʻa e meʻaʻofa. Naʻe laka ange pē hoʻo tuku ʻe koe meʻa. ʻUluaki, kuo mole kiʻi meʻa ʻe koe naʻa ke ʻoange, pe ko e kiʻi sēniti, pe ko e fala, pe ko e ngatu, pe ko ha meʻakai. ʻIkai ke ngata he mole meʻa ko ia meia koe, ka ʻoku ʻikai hano ʻaonga ʻe taha kia koe. ʻIkai ke ha tāpuaki ʻe maʻu mei ai. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ke fai pē ʻe koe, ʻikai ke fai ʻi ho loto moʻoni. Pea hoko atu fakaʻosi ko e foʻi veesi, ko ia ʻoku lau ia ko e angahala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e faʻahinga, ko e faikehekehe ia ʻo e ongo foaki ko ē naʻe loto ʻa Mōsese ke mahino lelei ki he ʻatamai mo e loto ko ia ʻo e kau ʻIsileli. Ko e taimi lahi foki heʻetau foaki ko ē ʻatautolu heʻetau nofo fakamatelie ko eni. ʻOku ʻi ai e tokolahi ko eni ʻoku lelei pea ʻoku maheni lelei mo e tokolahi. ʻOku nau loto pē ke toki fai ʻenau foaki ʻi he ʻao ʻo e kakai. Ke sio mai ʻa Sione mo Pita mo Mele mo Sēmisi ʻoku ne fai e foaki. Ko e fakamatala foki ʻa e tohi ia, ʻo hangē ko ʻeku lau kia Molonai, kuo ʻosi maʻu ai pē ʻa hoʻo totongi ʻau. Ko e foaki ko ē naʻe akoʻi ko ē ʻe Mōsese, pea akoʻi tautolu ki ai ʻi he ʻaho ni. Talamai ʻe Mōsese ia, mou foaki ʻaki haʻo, ko e ʻuhinga ko homou loto makatuʻunga ʻi hoʻomou ʻofa ko ia mo e houngaʻia kia Sihova. Ko e ʻaho ni ia ko e faʻahinga foaki ia ʻoku akoʻi koe mo au ki ai he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e sila. ʻOku ʻi ai e laʻi pepa mo hono sila. Ko hoʻo meʻa ko ē ki he falelotu, ʻoku ke toʻo mai e kiʻi laʻi pepa ko eni mo e sila, pea ʻoku ʻi ai leva mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻasi he kiʻi laʻi pepa ko eni. Ko e ngaahi kulupu ia, pe ko e ngaahi feituʻu ia, kapau ke loto ke fai ki ai ʻa hoʻo foaki, te ke mākaʻi leva pea ke tohiʻi ai ʻa e sēniti ko ia, pe ko e lahi silini te ke foaki, ʻo fakatatau ki he kulupu ko ia ʻoku hā ʻi he laʻi pepa ko eni. ʻOsi pē ko ia ia, ʻoku ʻikai ke pehē ke ke tangutu ko ia pea ui mai ha kakai ke nau sio ka ke tohoʻi hake ʻo faʻo, ʻikai. Taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻave he finemātuʻa e ngaahi fāmili e sila ki ʻapi. ʻO nau haʻu pē nautolu mei ʻapi kuo ʻosi maau pē ia. Taimi ʻe niʻihi toʻo mei falelotu, lolotonga ʻene tangutu he lotu, fakafonu, fakamoulo hake sēniti ʻo faʻo ki ai. ʻA ia ko e foaki ia ʻo e ʻaho ni ia, talamai he ʻEiki ia ke fai ia ʻi he lilo. Koeʻuhi ke totongi koe ʻe he ʻOtua ʻi he lilo. Pea ko e ngaahi foaki ʻoku tau anga maheni ki ai he ʻaho ni. Tau foaki ʻetau vahehongofulu. Tau foaki ha paʻanga ki he ʻaukai. Ko e paʻanga ʻaukai foki. ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he pīsope ke tokoni ki he masiva ʻi he tafaʻaki ko eni. Ko e totongi fale pe ko e leni ʻi he taimi ʻoku nounou ai e mēmipa. ʻIkai ke ne aʻusia ʻa e foʻi fika ko ia ʻoku fiemaʻu ke totongi ʻaki. ʻOku lava ʻe he pīsope ia ke toʻo mai ha silini mei he paʻanga ʻaukai ke tokoniʻi ʻa e fiemaʻu ko ia. ʻOku toe lava foki e paʻanga ko eni ke kumi mai ʻaki ha ngaahi nāunau, pe ko e commodity. Ko e ʻuhinga e ngaahi nāunau ia ko eni, hangē kapau ʻoku mafahi ha matapā sioʻata ʻo ha ʻapi, ʻe lava ʻe he silini ko eni ʻo fakatau mai ʻaki e foʻi laʻi sioʻata. Kae hanga leva ʻe he niʻihi ko ia ʻi he uooti ko ia ʻoku poto ʻi he ngāue ko eni ʻo fokotuʻu ʻa e foʻi sioʻata. Pea ʻoku ʻikai ke totongi ʻa e ngāue ʻa e kau tangata ia ko ia. Ko ʻenau ngāue tokoni ia ki he fāmili ko eni ʻoku fiemaʻu tokoni. Ko e ngaahi founga ia ʻoku fakaʻaongaʻi ki ai ʻa e silini ko ia ʻoku ui ko e silini ʻaukai. Pea ko e ngafa mo e fatongia ia ko ia, naʻe ʻikai ke ʻoange ia ki he palesiteni ʻo e siteiki. Naʻe ʻoange pē ia ki he pīsope. ʻA ia he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻoku hā ai hono fekauʻi ʻe he ʻOtua ke ʻoange fatongia ko eni ki he pīsope. Pea he tohi fakahinohino ngāue ko ia ʻa e siasi ko eni, ʻoku ʻasi ai, ʻoku hanga he pīsope ʻo fakafuofuaʻi ko e hā e faʻahinga tokoni ʻoku fiemaʻu ʻe he ngaahi fāmili, ko e hā e lahi ʻo e tokoni ʻoku fiemaʻu, pea ko e hā leva hono fuoloa ʻo e tokoni. He ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ke hanga ʻe he palesiteni ʻo e siteiki ʻo talaange ki he pīsope ke pehēʻi e tokoni. Te ne lava pē ia ʻo ʻeke mo fehuʻi ko e hā e meʻa ʻoku tokoniʻi ai ʻa Paula Fisiʻinaua, pea fakamatala e pīsope. Ka ko e fakakaukau mo e tuʻutuʻuni ke fai e tokoni ʻoku ʻi he tumutumu pea mo e ʻulu ia ʻo e pīsope. Pea ʻoku ʻi ai leva e taimi lahi kapau ʻoku fanongo mai e kau pīsope foʻou ʻi heʻetau polokalama ko eni. Ko e taimi ʻoku foaki ai e kāingalotu ki he paʻanga ʻaukai, pea tau pehē, tau fakatātā, ʻosi e māhina, kuo maʻu ʻe he uooti ko ia ʻa e tola ʻe 2000. ʻOku ngāueʻaki leva ʻe he kau pīsope ia ke nau fai pē ʻenau tokoni ʻo fakafuofua ki he sēniti naʻe hū mai. He ʻikai toe ʻova ia ai. ʻI ai leva kau pīsope eni, ʻoku ʻikai pē ke nau ngāueʻaki kinautolu e silini. Neongo e fiemaʻu tokoni ko ē ʻa e kāingalotu, koeʻuhi tokua ke nau hā lelei ki he palesiteni ʻo e siteiki, pe hā lelei hono uooti. ʻOku ou manatuʻi e fakataha naʻa ku ʻalu ki ai taimi naʻa ku kei hoko ai ko e pīsope. Pea naʻe ʻi ai e tama ko eni ko Elder Scott, taha ia e kau ʻaposetolo. Pea ʻi ai leva pea mo e pīsope ʻi he uooti ko ia ʻo e kau Hisipēniki pe kau Miko. Kakai ko eni ʻoku nau ngāue ua, ngāue tolu. Ka ʻoku ʻikai pē ke feʻunga e kiʻi sēniti ia. Pea fai leva e pīsope e fehuʻi ko eni. ʻOku fiemaʻu tokoni maʻu pē e kakai ia ko eni, pea mei he paʻanga ʻa e siasi. Ka ko e tokolahi ia nautolu ʻoku ʻikai ke nau pepa nautolu he fonua ko eni. Naʻe tuku ʻe he ʻaposetolo ke tali e pīsope pule, he naʻe ʻi he fakatahaʻanga ko eni, ʻa ia ko hono fatongia, ko hono tokangaʻi e ngaahi meʻa fakapaʻanga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea hili ko ia e tali ʻa e tama naʻa ne pehē, ʻE kau pīsope, ʻoua te mou hanga ʻe moutolu ʻo fakafuofuaʻi ʻa e tokoni ki he paʻanga hū mai. He kuo ʻosi mateuteu ʻa e siasi ia ko eni. Pea naʻe hoko atu e fakamatala ʻe he ʻaposetolo, ʻE kau pīsope, ʻoku ʻikai ke tau kau kitautolu ia pe ʻoku nofo fonua ʻa e kāingalotu ʻi ʻAmelika ni pe ʻoku nau nofo ʻova. ʻOku ʻikai ke tau ngāue tautolu ki he immigration ni. Ko e meʻa ia ʻa e immigration mo e lao ke nau ō mai ʻo fakatotoloʻi pea ʻave kinautolu. Kae lolotonga ʻenau ʻi hotau haʻohaʻonga, ka ʻoku nau fiemaʻu tokoni, kuo mateuteu e siasi ia ke tokoni. Ko e e fakatokanga eni te u ʻoatu. ʻOku ʻikai foki ke ʻai noaʻia e tokoni ia ko eni. ʻOku ʻi ai e foomu kuo ʻomai ʻe he siasi, ka ko e foʻi foomu ʻoku ua. Kuo ʻomai ʻe he siasi ke fakafonu ʻe he mēmipa pea mo ʻene taki pule tapu. ʻAsi ai e ngaahi meʻa fakapaʻanga kotoa pē. ʻAsi ai e foʻi mataʻifika paʻanga. ʻIkai ke toe fakamahamahalo. ʻOsi fokotuʻu ki ai kapau ko e Reni tola ʻe 600, 600. ʻIkai ke toe fakamahamahalo ia. Maʻu kātoa e ngaahi mataʻifika ko ia, pea ʻasi ai ʻa e paʻanga hū mai ko ia ʻa e kiʻi fāmili. Pea ko e taimi ko ē ʻoku lahi ange fakamole he paʻanga hū mai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ʻi ai haʻo mataʻitohi ʻoʻou mei he ako ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku faingataʻaʻia e fāmili ko eni. Pea ngāue leva e pīsope mo e taki pule tapu mo e palesiteni ʻo e Fineʻofa mo e mēmipa pe ko e fāmili ko ia, fakataha mo e poupou ʻa e fakataha alēlea ko ia ʻa e uooti, ki hono faʻufaʻu ha palani ke tokoniʻi ʻaki e fāmili, ke ʻoua naʻa nau nofo ai pē he fiemaʻu ko ia ʻi ha taimi lahi. Ko e tuʻutuʻuni ia ko ia ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka ko e ngaahi meʻa ia naʻe fekauʻi ko ē ʻe Mōsese ki he kāinga ko eni. Hoko atu ʻi he veesi hono 11. Ko e fale fehikitaki mo hono puipui, mo hono fakapulonga. Mei he veesi 11 ʻo lele mai ai ki he ʻosi ʻa e vahe 35. Heʻikai te u lau fakalautelu atu ia. He ʻoku talanoa pē ia ʻo fekauʻaki mo hono ngaohi, mo hono faʻu ʻo e ngaahi meʻa ko ia naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova kia Mōsese ke ngaohi ʻe he kakai ʻo fekauʻaki pea mo e fale fehikitaki ko eni. Te u hoko atu au ki he vahe 35, ʻa e 36. ʻE ai. Pea naʻe toki ngāue ʻa Pesalili mo ʻAholiapi mo e tangata loto poto kotoa pē, ʻa ia naʻe ʻai ki ai ʻe Sihova ʻa e poto mo e ʻiloʻanga, ke nau ʻilo ke ngaohi ʻa e ngaahi ngāue kehekehe kotoa pē ki he ngāue ʻo e fale tapu, ʻo fakatatau ki he meʻa kotoa pē naʻe fekau ki ai ʻa Sihova. ʻOsi ʻi ai pē ʻa e mape, ʻosi ʻi ai pē sīpinga mo e pēteni ke faʻu e fale ʻo fakatatau ki ai. Ngaohi foki ʻe he kakai ia ko eni ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻe ʻi he fale. Ko Mōsese ia naʻa ne ʻosi sio ia ki he foʻi sīpinga, pe ko e ʻata, pe ko e fale ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻikai ke langa ai ʻa e temipale ko ia ʻi Ketilani ʻi ʻOhaiō, teʻeki ai foki ke langa temipale ʻa e kiʻi kāingalotu ia. Hanga nautolu ʻo ʻai ke langa ʻa e kiʻi fale ʻakau tokua, ʻo pehē ke fakatapuʻi ia ko e temipale. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakamamata ʻa Siosefa Sāmita mo e toko ua kehe ki he palani pe ko e sīpinga ko ia ʻo e fale ko ia naʻa ne finangalo ke langa ko ia ʻi Ketilani ʻi ʻOhaiō. Naʻe ʻikai ke ngata hono fakamamata kinautolu ki he fale ʻi tuʻa, ka naʻe toe ʻomai kinautolu ʻo fakahū ki he fale, ke nau mamata ki he ngaahi nāunau fale ko ia ʻoku totonu ke ʻi he fale ko eni. Pea naʻe fai ia ʻe Siosefa Sāmita ʻa e kole tatau naʻe fai ʻe Mōsese ko eni ki he kāingalotu, ke foaki mai ʻenau ngaahi koloa, ʻo ʻikai he fakakounaʻi pe ko e fakamālohi, ka ʻi he loto ʻofa moʻoni mo e fie feilaulauʻi ʻo e moʻui, koeʻuhi ko e fale ʻo e ʻEiki. Meʻa tatau pē eni ia naʻe hoko ko eni ʻia Mōsese. Hoko atu e lau veesi hono 2. Pea naʻe ui ʻe Mōsese ʻa Pesalili mo ʻAholiapi, mo e tangata loto poto kotoa pē, ʻa ia kuo tuku ki hono loto ʻe Sihova ʻa e poto. ʻIo, ʻa ia kotoa pē kuo langaʻi ia ʻe hono loto ke haʻu ki he ngāue ke fai ia. ʻI ai e ongo tangata ʻe ua kuo ʻosi uiʻi mai pē hona hingoa ʻanaua. Hangē kinaua ko e ongo tangata ia ke na fakalele ʻa e ngāue ko eni. Pea ʻi ai leva mo e kakai kehe ia, fefine mo tangata. Naʻa nau poto nautolu he ngaahi ngāue fakameaʻa ko eni. Ko e konga lahi ʻo e poto ʻoku nau maʻu ko eni, naʻa nau ako ʻe nautolu mei ʻIsipite. ʻI heʻenau langa ko ia ngaahi kolo kia Felo. Pea mo e ngaahi palasi, mo e ngaahi ʻotua ko ia naʻe lotu ki ai e kau ʻIsipite. Naʻe poto ai ʻa e niʻihi ko eni ʻi he ngāue ni. Ko e meʻa ʻoku akoʻi tautolu ki ai ʻe he veesi ko eni, ʻa ia te tau lava ke fakaʻaongaʻi heʻetau nofo ko ia ʻi he ʻaho ni. Kapau te tau sio ki he ongo tangata ko eni, pea te tau sio leva ki he pīsope, ʻoku ʻi ai hono ongo tokoni. Pea te tau sio leva ki he niʻihi ko ia ʻoku poto ʻi he ngaahi ngāue fakameaʻa ko eni, te tau lava fakataipe kinautolu, pe fakatātā kinautolu. Manatuʻi he ʻoku lava nai ʻo kamata ʻetau fetalanoaʻaki. Te tau ako e ngaahi talanoa ko eni, pea te tau feinga ke fakatātā mo fakataipe ia ki heʻeta moʻui ʻi he ʻaho ni. ʻE lava leva ke fakatātā e kau tangata ko eni ki he kau taki ko ia ʻi he uooti. Pea mo ha kakai ʻi he uooti ʻoku nau poto, ʻoku ʻi ai honau ngaahi talēniti. ʻI he taimi ko ia naʻa ku kei fakakaungātāmaki ai he ngāue ko ia, naʻa ku hanga ʻe au ʻo ʻai e kiʻi savea ʻi hoku uooti. Pea naʻe anga pehē ni e kiʻi savea. Naʻe ʻave ʻa e konga ki he mātuʻa tangata, pea ʻave leva ʻa e konga ki he finemātuʻa fefine. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi ngāue kehekehe ʻa ia te ke lava ke ke tala mai, ko fē ia ʻi he ngaahi meʻa ni ʻoku ke poto ʻaupito ai. Ko fē ia ʻi he ngaahi meʻa ni ʻoku ke kiʻi poto pē ai. Pea ko fē ia leva he ngaahi meʻa ni ʻoku ke kiʻi ʻilo pē ki ai. Pea hiki mai honau hingoa, mai mo ʻenau fika telefoni, pea nau mākaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. Pea ʻomai ko ē kiate au pea u hanga leva au ia ʻo ʻai e foʻi lisi, pe ko e master lisi. ʻA ia ko e lisi ia ʻoku ne fakaʻaoniu ʻa e fanga kiʻi laʻi pepa kehekehe ko ē naʻe ngāueʻaki he savea. Pea naʻe ʻange leva e taha ki he kau taki puletapu. Pea ʻange taha ki he palesiteni ʻo e Fineʻofa, pea tuku leva e taha ʻiate au. Pea naʻe pehē leva hono ngāueʻaki e lisi ko eni. ʻI he taimi ko ia ʻoku fiemaʻu tokoni ai ha mēmipa, hangē ko eni. Kapau ʻoku fiemaʻu ia ke fakakāpeti, pe fakataila, pe fakalanoliume ha ʻapi ʻo ha mēmipa. Pea ʻikai ke ʻi ai ha silini ia ʻa e mēmipa ko ia ke fakatauʻaki mai e meʻa ko eni. Hili ko hono saveaʻi ʻe he taki puletapu, pea mo e taki ʻo e Fineʻofa, naʻe kumi mai leva ʻa e ngaahi nāunau ko eni ʻaki ʻa e paʻanga ʻaukai. Pea kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa e tama ʻe taha pe toe lahi ange ʻi he uooti, ʻoku nau fai ʻe nautolu e ngāue ko eni ko ʻenau maʻuʻanga moʻui ia. Hili ko hono kumi ʻe he uooti ʻa e nāunau fale ko eni, pea taaʻi leva ʻe he taki puletapu ki he tama ko ē ʻoku poto he fai e ngāue ko eni. Pea haʻu leva e tama, tala mai ʻaho mo e taimi ke ne hanga ai ʻo fokotuʻu ʻa e meʻa ko eni. Pea naʻe ʻosi mahino pē ia ki he tokotaha ko ia ʻe ʻikai totongi ʻa hoʻo ngāue ʻaʻau. Ko hoʻo ngāue tokoni eni ki he siasi, ko hoʻo ngāue tokoni eni ki he fāmili ko eni, ko e hanga eni ʻo fakakakato ʻa e fatongia ko ia mo e mafai ʻo e pule tapu, ko e mafai ke tokoniʻi ʻa e niʻihi kehe. Pea ʻoku ou sio ko ē ʻoku ola lelei e kiʻi foʻi fakakaukau. Naʻa ku hanga leva ʻo fokotuʻu ange ki he siteiki, ki he palesiteni ko ē e siteiki. Pea ʻoku ou ʻilo pē pe ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ngāueʻaki ai. Ka ʻi he taimi tatau pē naʻa ku hoko ai ko e sea ki he kōmiti ko ia ʻa e kau pīsope ko ia e siteiki. Pea u hanga leva ʻo talaange ki he kau pīsope kehe ke nau fai e meʻa tatau, pea ʻomai leva ia ʻo ʻai leva e fuʻu lisi ʻo e kakai kotoa ʻi he siteiki. Pea naʻe leva e kiʻi meʻalele naʻe maumau ʻi hoku uooti. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻi hoku uooti ʻe poto he mekēniki. Naʻe maʻu hake he lisi ia ʻa e tama mei he uooti Mekina. Naʻa ku telefoni leva ki he pīsope Mekina, ʻa ia naʻe lolotonga pīsope ʻa e tama ko ia ko Lui, ʻAneti Lui. Pea naʻe haʻu e ongo tangata ko eni, ngaohi e meʻalele, fakatau he uooti ʻa e kongokonga, pea ngaohi. Pea naʻe ʻikai ke na ʻeke ha totongi. He naʻe mahino ki he kau pīsope ʻa e taumuʻa mo e fakakaukau ko ia naʻa mau feingaʻi ke mau ngāueʻaki. ʻI he taimi lahi ʻetau nofo fakakāingalotu, ʻoku hanga heʻetau nofo fakauooti ʻo vahevaheʻi kitautolu. Ko e ʻuhinga ko ʻetau nofo fakasiokālafi ia. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku hanga ʻe he polokalama ko eni ʻo fakamahinoʻi kia kitautolu, pea fakatahaʻi kātoa kitautolu ʻi he siteiki, pe ko ha uooti ʻe ono, pe fitu, pe valu. Ke mahino te tau lava pē ke fetokoniʻaki fakakāingalotu. Kuo ʻosi aʻu e poto mo e ʻilo mo e taukei ko ia ʻo e kakai Tonga ʻi he ʻaho ni, ki he tuʻunga ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke tau totongi ʻe tautolu ha pālangi ke haʻu ʻo fai e ngaahi ngāue ko eni kia kitautolu. Ka ʻoku ʻuhinga foki ʻoku ʻikai ke lava ai ʻo fakaʻaongaʻi. He ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau taukei mo poto ʻi he ngāue ko eni. ʻOku ʻikai ke nautolu manatuʻi ʻa e ʻuhinga naʻe tāpuekina ʻaki kinautolu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻaʻofa pe ko e poto ko ia. Ke lava ke tauhi hono fāmili, pea lava ʻo fakapapauʻi ʻoku ne ngāueʻaki e talēniti ko ia ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko ia kapau ʻoku fanongoa mai e polokalama ko eni ʻe ha kau pīsope, ko e taha eni e founga kuo ʻosi fakamoʻoniʻi ia. Ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ʻikai ke toe pehē ke fakamahamahalo. Kuo ʻosi fakamoʻoniʻi ia ʻoku ngāue. Pea kapau ʻoku fanongo mai ha palesiteni siteiki pe ko ha faifekau ʻo e ngaahi kautaha lotu ko ē, kapau te ke ngāueʻaki e founga tatau, ʻe lava ʻe he niʻihi ko ia, ʻa ia naʻe fakapotoa ʻe he ʻOtua hangē ko e lau ʻa e veesi, ke ngāueʻaki honau poto mo ʻenau taukei, ke hiki hake ha niʻihi kehe. Lava lelei. Pea tāpuekina leva ʻa e moʻui ʻo e tokotaha ko ia ʻoku tokoniʻi. Kae ʻumaʻā foki ʻa e tokotaha ʻoku ne fai ʻa e tokoni. Ko e palōmesi leva ia. Fiemālie, nonga, fiefia e tokotaha naʻe fai e tokoniʻi, hono tokoniʻi, kae toe fakalahi mai ʻe he ʻOtua ia ʻa e ngaahi faingamālie mo e poto, mo e mahino, mo e taukei ki he tokotaha naʻa ne fai ʻa e tokoni. Ko e meʻa ia ko ē naʻe kole ʻe Mōsese ʻi he vahe ko ia hono 36 naʻa tau lave ki ai. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi hono tolu. Pea naʻa nau maʻu ʻia Mōsese ʻa e meʻaʻofa kotoa pē, ʻa ia naʻe ʻomi ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ki he ngāue ʻo e fale tapu, mo hono ngaohi. Pea naʻa nau kei ʻomi kiate ia ʻa e meʻaʻofa ʻi he pongipongi kotoa pē. Pea naʻe haʻu ʻa e kau tangata kotoa pē, naʻe fai ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻo e fale tapu, ʻo haʻu takitaha ʻa e tangata mei he ngāue naʻa ne fai. Pea naʻa nau lea kia Mōsese, ʻo pehē, ʻOku ʻomi ʻe he kakai ʻa e meʻa ʻoku lahi hake noa pē ki he ngāue ʻoku fai ni, ʻa ia naʻe fekau ʻe Sihova ke ngaohi. Pea naʻe fekau ʻe Mōsese, pea naʻa nau fekau ke fanongonongo ki he potu kotoa pē ʻo e ʻapitanga ʻo pehē, Ke ʻoua naʻa kei fai ha teuteu meʻaʻofa ʻe ha tangata pe ha fefine ki he fale tapu ni. Ko ia naʻe taʻofi ai ʻa e kakai ʻi he fetuku. Haʻu leva e kau tama ngāue, ko nautolu foki ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e nāunau ʻoku fiemaʻu mo hono lahi. Pea fakatokangaʻi he kau tangata ko eni ia, kuo ʻova atu pea hulu ki tuʻa ʻa e meʻa ia naʻe foaki ʻe he kakai, mei he meʻa ko ē naʻe fiemaʻu ke langa ʻaki e fale tapu ko eni, pe ko e tāpanekale ko eni, pe ko e fale fehikitaki ko eni. Ko ena naʻa nau ō mai ʻo talaange kia Mōsese, Mōsese, tala muʻa ki he kakai pea fanongonongo kia kinautolu, ke ʻoua toe ʻomai ha ngaahi meʻaʻofa. Kuo feʻunga ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni. Manatuʻi foki ko e foʻi talanoa ko ē ʻoku tau lave ki ai he ʻaho ni, ko e hili pē ia ʻa e kaafi koula ko ē naʻa tau situʻa mei ai. Pea ʻoku ou tui ko e taha e ʻuhinga naʻe hōlonga pehē mai ai e kakai mo ʻenau ngaahi foaki ko eni, koeʻuhi naʻa nau ʻiloʻi ʻa e faiangahala lahi naʻa nau fai ko ia ʻi heʻenau fokotuʻu ha ʻīmisi ke fakauouaʻi ʻa e ʻOtua, pea mo hono fakahaofi ko ē kinautolu ʻe he ʻOtua ʻi he lolou hono houhau, makatuʻunga he tautapa mo e kole naʻe fai ʻe he palōfita kia Mōsese. Pea ʻi he taimi naʻe haʻu ai e foʻi fekau ko eni, naʻa nau nima mo vaʻe ke fakahā ki he ʻOtua ʻoku nau fakatomala mei he faiangahala ko ia naʻa nau fai. Pea nau foaki ʻa e meʻa tatau naʻa nau hanga ʻo ngaohi ʻaki ʻa e kaafi koula, pe ko e ʻīmisi koula ko eni, ke ngāueʻaki ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Ko e taha e ngaahi fuakava ʻoku tau fai ʻe kitautolu ʻi he fale tapu ko ia ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e fuakava lalahi ʻe fā ʻoku tau fai ʻi ai. Ko e taha ʻo e ngaahi fuakava ko eni ʻoku ʻiloa ko e lao ʻo e fakatapui. ʻOku ʻuhinga ia ke u hanga ʻe au ʻo fakatapuʻi hoku taimi, ko hoku talēniti, ʻa hoku poto, ʻa ʻeku koloa, ʻa ʻeku moʻui ʻoka fiemaʻu ke langa ʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fai he kiʻi kāinga ko eni, naʻa nau hanga fakatapuʻi ʻenau koloa, naʻa nau hanga fakatapuʻi honau ngaahi talēniti, naʻa nau hanga fakatapuʻi honau taimi ke langa ʻaki ʻa e fale tapu ko eni. Ko e taimi ia ʻoku fenāpasi ai, pea ʻaonga ai e ngaahi talanoa naʻe hoko ʻi he ngaahi afeʻi taʻu ko ia kuo hili ki heʻeta moʻui ʻi he lolotonga ni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi hono fitu. He ko e meʻa kuo nau maʻu, naʻe lahi ia ki he ngāue kotoa pē ke ngaohi, pea naʻe toe. Pea ko e tangata loto poto kotoa pē ʻiate kinautolu, naʻa nau fai ʻa e ngāue ʻo e fale fehikitaki. Naʻa nau ngaohi ʻa e puipui, ʻa e kau tama poto nautolu he ngāue ko ia. ʻE 10 ʻo e tupenu tuʻo valevale, mo e lanu moana, mo e paʻu ʻuhiʻuhi, mo e kula ʻahoʻaho, pea naʻe ngaohi ʻaki ʻa e ngaahi selupimi ʻo e ngāue fakapotopoto. Pea hoko atu ia e fakamatala ko ē ʻo e toenga ʻo e ʻū veesi ko eni, ko ʻenau hanga ia ʻo ngaohi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻi he fale tapu ʻo fakatatau ki he palani mo e sīpinga ko ia naʻe ʻoange ki he palōfita ko eni ko Mōsese. ʻI he vahe 37, veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Pea naʻe ngaohi ʻe Pesalili ʻa e puha ʻaki ʻa e ʻakau ko e sitimi. Pea talanoa ki he lahi ko ia ʻo e puha ko eni. ʻA ia ko e puha ko eni ʻoku ʻiloa ia ko e puha ʻo e fuakava, pe ko e ʻaʻake ʻo e fuakava. ʻA ia naʻe meʻa naʻe faʻo ʻi loto ʻi he puha ko eni. ʻUluaki, ko e kiʻi poulu, pe ko e kiʻi ʻaiʻanga ko ia ʻo e mana. ʻO e mana ko ē naʻe fafanga ʻaki ʻa ʻIsileli. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke ʻai ha meʻa ʻo tānaki ki ai ʻa e mana ko eni, pea faʻo ki he puha ko eni. Pea ʻi ai foki mo e tokotoko ko ia ʻo ʻĒlone. ʻA ia naʻe fai ʻaki e ngaahi mana ko ē ʻi ʻIsipite. Pea tuku ki ai ʻa e fekau ʻe 10, pe ko e lauʻimaka ko ia hono ua, ʻa ia naʻe foki mai mo Mōsese. Ko e puha ia naʻe ʻiloa ko e puha ʻo e fuakava. Pea ʻikai ke ngata ko ia ʻa e puha. Ka naʻe toe fekauʻi foki ke nau ngaohi ha tāpuni ʻo e puha ko eni. Pehē he veesi hono ono: Pea naʻa ne ngaohi ʻa e nofoʻanga ʻaloʻofa, ko e hingoa ia ʻo e tāpuni ko eni, ʻaki ʻa e koula haohaoa. Pea ne tala atu leva ʻa e lahi fakafika ʻo e tāpuni ko eni. Hoko atu he tāpuni pehē ni: Pea naʻa ne ngaohi ʻa e ongo selupimi koula. Ko e ongo ko e meʻa ʻe ua, ongo selupimi ʻe ua. ʻO ne tuki ʻakinaua mei he konga koula pē ʻe taha, ʻi hono potu ʻe ua ʻo e nofoʻanga ʻaloʻofa. Taha mei he tafaʻaki ko ē, taha mei he tafaʻaki ko ē, pea fehangaaki ʻa e ongo selupimi ko eni. ʻE ʻosi e veesi valu. Veesi hono hiva ko e natula eni ongo selupimi. Pea naʻe mafola hake ki ʻolunga hona kapakau ʻe he ongo selupimi, ʻo na maluʻi ʻaki hona kapakau ʻa e nofoʻanga ʻaloʻofa. Pea naʻe fehangahangai hona mata. ʻIo, naʻe hanga ki he nofoʻanga ʻaloʻofa ʻa e mata ʻo e ongo selupimi. ʻOsi ko ē ngaohi e puha, pea fekauʻi ke ngaohi hono tāpuni. Pea fakahingoa leva e tāpuni ko eni ko e nofoʻanga ʻaloʻofa. Pea tuʻu ai e ongo selupimi ko eni. Ko e fakatātā foki ʻo e kapakau, ʻoku ne fakatātaaʻi ʻe ia ʻa e mālohi, ko ha taha ʻoku iviivi, ko ha taha ʻoku iviʻia. Ko e ʻuhinga ia ʻo e kapakau. Tau sio he fakamatala ko ē ʻa e ʻEiki heʻene talaange ko ē ki ʻIsileli: Naʻa ku ʻomai kimoutolu mei ʻIsipite ʻi he kapakau ʻo e ʻīkale. Ko e fakahā ʻe he ʻOtua hono māfimafi. ʻI he talanoa ko ia ki he ngoue ko ʻĪteni, ʻI he taimi ko ia naʻe fekauʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ke ʻoua te na kai ʻi he ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei pea mei he kovi. Pea ʻoange ke na tauʻatāina ke na fili. Pea hili ko ia ʻena kai, pea na hoko ai ʻo kakano mo tangata mo fefine. Naʻe toe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia Sihova, ʻai ha selupimi mo ha heletāulo ke ne maluʻi ʻa e ʻakau ʻo e moʻui. Telia naʻa mafao atu ʻa e nima ʻo ʻĀtama mo ʻIvi, ʻo kai ai pea na moʻui ʻo taʻengata ʻi heʻena angahala. Ko e fuofua ʻasi ia ʻa e foʻi lea ko eni ko e selupimi. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni ia naʻe fai kia Mōsese ki he ongo tama naʻa na tokangaʻi e ngāue ko eni, pea mo e kau ngāue ʻi hono ngaohi ko ia ʻo e puha ʻo e fuakava. Pea talanoa ai ki he ngaahi meʻa kehe naʻa nau ngaohi ʻi he vahe ko eni. ʻI he vahe 37, ʻi he vahe 38, ʻoku talanoa leva ia ki he feilaulau tutu, ki he puha ko ia naʻe ngaohi ʻo ui ko e feilaulau tutu. Talanoa foki ai ki he sene palasa, pe ko e foʻi poulu naʻe ʻi ai ko e vai, ʻa ia naʻe tuʻu ia ʻi he vahaʻa ʻo e feilaulau tutu, pe ko e ʻesi feilaulau tutu, pea mo e tāpanekale. Naʻe tuʻu ai ʻa e sene ko eni. Pea naʻe talanoaʻi ai kia Mōsese ʻa e founga hono ngaohi, mo e meʻa ke ngaohi ʻaki, ko hono lōloa, ko hono māʻolunga, ko hono māukupu, ʻosi fakamatalaʻi kātoa ia. Fai kātoa ʻe he kau ngāue ʻa e ngāue ko eni. ʻI he vahe 39 leva ia, ʻoku talanoa leva ia ai ʻo fekauʻaki pea mo e teunga naʻe fakakofu ʻaki ʻa ʻĒlone pea mo e kau taulaʻeiki ko ia mei he hako ʻo Līvai. He ko kinautolu naʻa nau fakahoko ʻa e ngāue ko ia ʻi he tāpanekale. Pea ʻe ʻuhinga ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē fakatātā heni ʻo e ngaahi kofu ko ia. Ka kimuʻa ke ʻalu ki he ngaahi kofu ko ia, tuku hanga ʻo ʻoatu fakatātā ko ia ʻo e palani ko ia ʻo e tāpanekale. ʻA ia kapau te tau, ko mou meʻa mai pē ki ai. Ko e tāpanekale foki ia loto ko ē. Pea ko hono ʻā ʻi takai eni ʻo e tāpanekale. Pea ko ʻeku talanoa ko e ʻā, ʻoku ʻikai ke u talanoa ki ha ʻā vangavanga, pe ki ha ʻā ukamea, pe ko e uaea, pe ko e piliki. ʻEku talanoa ko eni ko e ngaahi tupenu, pe ko e ngaahi puipui naʻe fekauʻi kia Mōsese ke ngaohi ke ʻā takai ʻaki ʻa e tāpanekale. Pea ko e matapā ko ē ki he tāpanekale, naʻe hū pē ko e matapā naʻe taha pē mei he faʻahi fakaʻīsite ko ia ʻo e tāpanekale, ʻa ia ʻoku ʻasi ko eni, naʻe fai ia e hū. Ko e ʻesi feilaulau leva eni, ʻa eni ko ē ʻoku ʻasi atu ko ē ko ʻete hū atu pē he matapā, ko e fuofua meʻa pē ʻoku ke sio ki ai. Pea hili ko e ʻesi feilaulau ʻa eni talanoa ki he vahe 38, pea mo e sene palasa, ʻa ia ʻoku ʻai ʻanga vai ko eni. Pea ʻosi ko ia, pea ko e hū atu leva ʻa e taulaʻeiki ki he tāpanekale. ʻA ia ʻoku ne fakaava e puipui, ʻoku ne hū atu leva ki he potu toputapu. ʻA ia ko e loki ʻuluaki ia ʻi he tāpanekale. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi meʻa ʻe tolu ko eni ʻi ai. ʻI heʻeku tangutu ko ʻaku ko eni, heʻeku fakahoko atu e polokalama ko eni, ʻoku ou tangutu foki ʻo hanga ki he faʻahi fakaʻīsite. ʻA ia ko e tafaʻaki fakanoate, ʻoku tuʻu ai ʻa e teʻelango ko ia ʻoku ʻiloa ko e Minora, pe ko e Menora, ʻa e teʻelango ko eni. ʻA ia ko e teʻelango ʻe fitu. ʻOku ou fakalea ko e teʻelango, ka naʻe fekauʻi kia Mōsese ke ngaohi, ʻa ia ko e tolu he faʻahi ʻe taha, tolu he faʻahi ʻe taha, pea taha ʻi loto mālie. Pea ko ʻene aʻu ko ē ki ʻolunga pea fakaipu leva ia. ʻO ʻi ai e lolo ia ai pea tutu ia. Ko ia ia ʻoku ne fakamaamaʻi ʻa e temipale ko eni, pe ko e tāpanekale ko eni. ʻIkai ke ngata ʻi he feituʻu toputapu, ka ʻi he feituʻu toputapu ʻo e ngaahi toputapu, pe ko e toputapu ʻaupito. Tuʻu ia ʻi he faʻahi fakanoate. ʻI he faʻahi fakasaute, ʻa ia ʻoku hā atu ko eni kapau ke sio mai pē ke u hanga ʻo ʻai atu. ʻOku ʻi ai leva e tēpile ko ia ʻoku ʻi ai e foʻi mā ʻe 12. ʻA ia ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e faʻahinga ʻe 12 ko ia ʻo ʻIsileli. Pea kimuʻa ko ē ke ke hū atu ʻi he veili ki he feituʻu toputapu ʻaupito, ʻoku tuʻu leva ai ʻa e ʻōlita, pe ko e kiʻi faiʻanga, ko e kiʻi meʻa ʻoku langa ke tutu ai ʻe he taulaʻeiki ʻa e ngaahi meʻa namu kakala ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. Pea ʻalu hake ʻa e ʻahu mo e namu kakala ko ia kia Sihova. ʻA ia ʻoku peheni leva hono fakataipe. ʻOku hanga ʻe he teʻelango ʻo fakataipe kiate kitautolu ʻa e maama ko ia ʻo e ʻOtua, pe ko e maama ʻo Kalaisi. Hangē ko e folofola naʻa ne fai, ko au ko e maama ʻo māmani. Neongo e laʻā mo e ʻuhila, ka ko e maama ko ia ʻo Kalaisi, ʻoku fakataipe ia ʻe he teʻelango ko eni. Ko e mā ko ia ʻoku talanoa ki ai ko eni, kapau talanoa ai ki he mā ʻo e moʻui. Pea ʻEiki, ko au ʻa e mā ʻo e moʻui. Pea ko e kiʻi konga ko ē fekauʻaki mo e meʻa namu kakala, ʻoku fakataipe ki he lotu ʻoku tau fai ki he ʻOtua. Pea hili ko ia e hū atu ko ē taulaʻeiki he veili, ko e loki ko ia ʻo e toputapu ʻaupito, pe ko e toputapu ʻo e ngaahi toputapu, ʻoku tuʻu ai ʻa e puha ʻo e fuakava, ʻa ia naʻa tau lave ko ia hono ngaohi. Pea ʻoku toki hū pē ʻa e taulaʻeiki lahi ia ki he potu toputapu ʻaupito tuʻo taha ʻi he taʻu. ʻI he ʻaho ko ia ʻoku kātoangaʻi ai, ʻoku ui ko e ʻaho ʻo e fakalelei. Ko e taimi ia ʻoku ne hū atu ai ki he feituʻu ko eni. Pea ʻoku toe fakatātā foki ia ki he temipale ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku hanga he konga ko ia ki tuʻa, ʻa e ʻesi feilaulau pea mo e sene ko ia palasa. ʻOku fakatātaaʻi ʻe he ʻesi feilaulau ko eni ʻa e talangofua pea mo e feilaulau. Pea ʻoku ne fakatātaaʻi ʻe he konga ki tuʻa ʻo e tāpanekale ko eni ʻa e nāunau fakatilesitiale, ʻa ia ʻoku ta moʻui ai ʻi he ʻaho ni. Ko e taha ngaahi fuakava ʻoku ta fakahoko ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni, ʻa e fuakava ko ia ke ta tauhi ʻa e lao ʻo e feilaulau pea mo e talangofua. ʻO hangē ko ia naʻe fai ko ē ʻe ʻĀtama mo ʻIvi, ʻi he taimi naʻe kapusi ai kinaua mei he ngoue. Naʻe fekauʻi ke na fai ha feilaulau. ʻIkai ke mahino kia ʻĀtama mo ʻIvi ia ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi fekau, ka naʻa na talangofua pē naua ki ai. Pea taimi naʻe hā mai ai e ʻāngelo, pea fakamahino ʻe he ʻāngelo ʻa e ʻuhinga ʻo e feilaulau naʻa na fai. Pea taimi naʻe hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi pea ne feilaulauʻi ʻene moʻui ke fakalelei pe ke fakatau ʻaki kitaua mei he talangataʻa naʻe fai ʻe ʻĀtama mo ʻIvi. ʻOku pehē tofu pē ʻa e fiemaʻu ke ta feilaulau kitaua ʻi he ʻaho ni. ʻIkai toe fiemaʻu ke ta toe ʻalu taua ia ki ha fuʻu ʻōlita, pe ko ha fuʻu ʻesi feilaulau. Tala mai he ʻEiki ia, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, meʻa ko ē naʻe fakahā ko ē naʻe fai he Tohi ʻa Molomona, ko e loto mafesifesi mo e loto fakatomala. Ko e foʻi feilaulau ia ko ē ʻoku fiemaʻu ke ta fai, ke ta tukulolo kakato ki he ʻOtua, pea ta talangofua kakato ki heʻene ngaahi fekau. Pea he taimi ko ē ʻoku mavahe atu ko ia ʻa e taulaʻeiki, ʻoku hoko ia ko e fakafofonga ʻo e tokotaha ko ia ʻoku ʻalu atu mo e monumanu ko ē ke fakahoko ʻa e feilaulau ko ē ʻoku loto ki ai. ʻI he taimi ʻoku mavahe atu ai ke hū ki he tāpanekale, ʻoku ʻalu atu ia ki he sene ko eni, ke ne hanga leva fanofano hono nima. Ko e ʻuhinga foki, ko e ʻuhinga ko e ngaahi ʻuli mo e toto naʻe fai he feilaulau tutu ko eni. ʻOku fakataipe ia ki he papitaiso mo e fakamolemole ʻo e angahala. Pea he taimi ʻoku hū atu ai ki he potu toputapu, ʻoku fakataipe ia ki he nāunau fakatelesitiale. Pea hili ko ia e lotu ʻoku fai ʻe he taulaʻeiki lahi ʻi he ʻōlita namu kakala, pea ne hū atu ko ia ki he toputapu ʻaupito. Ko e taimi ia ʻoku hū atu ai pea fakataipe ia ki he nāunau fakasilesitiale. ʻOku tokolahi ʻiate kimoutolu, mou ʻiloʻi lelei ʻe moutolu ia ʻa e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. ʻA ia ko e hū ko eni ʻa e tokotaha ko eni pe ko e kāinga ʻIsileli ki he feilaulauʻanga ko eni, ʻoku nau kamata ʻenau fononga mei he nāunau fakatilesitiale, pea teuteuʻi kinautolu mo fakamaʻa kinautolu, kae ʻoleva kuo nau hū atu ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko e nāunau fakasilesitiale. ʻI he kiʻi fakatātā ko eni ʻoku ou ʻasi atu ai ʻa e teunga ko ia ʻi he vahe 39 naʻe fekauʻi ke ngaohi maʻa ʻĒlone mo hono hako. Ko e niʻihi foki naʻe fakatapuʻi ke nau fai ʻa e ngāue ko ia ʻi he tāpanekale, ko ʻĒlone mo hono hako, pea mo e hako ko ia ʻo e kau Līvai. Pea naʻe pehē ni ʻa e teunga ko ē naʻe fekauʻi ke nau tui, ʻa ia ʻoku hā he vahe 39. Pea hanga ʻe he ngaahi teunga ko eni ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e kau Līvai, pea meia ʻĒlone mo ʻene fānau. Ko e teunga naʻe pehē ni, ko e kau Līvai ʻa ia ʻoku nau fai ko eni e feilaulau pea mo e ngaahi meʻa pehē. Naʻa nau tui ʻe nautolu ia ha kofu hinehina. Kofu hinehina ʻataʻatā, ʻikai ke ʻi ai ha lanu kehe ia honau kofu. Lolotonga pē ʻeku talanoa te u kumi hake pe te u maʻu ai, ko e ʻofa pē ʻoku ou maʻu e fakatātā ʻo e teunga ko eni ʻo e kau tama ko eni. Ko eni ʻasi eni ko he teunga kau tama ko eni he kiʻi fakatātā naʻa ku tuku hake. ʻA ia ʻoku nau kofu hinehina, ʻi ai mo honau noʻo hinehina, nau taʻesū, pea ʻi ai leva mo e tatā hinehina ʻoku nau tui. ʻA ia ʻoku mou sio mai ko kinautolu eni tuʻa ko eni. Nau fai ko e ngāue kotoa pē feilaulau. Ko e tokotaha pē ko ʻĒlone pe ko Mōsese, ʻoku hū ko eni ki he tāpanekale. ʻA ia ʻoku ʻai leva mo e ngaahi teunga kehe ia ʻo fakalahi kia Mōsese. Ko kinautolu kotoa pē haʻa ko ia ʻo Līvai, nau fai ʻe toe ngāue ko eni tuʻa ko eni. Hili ko ia, ko ʻĒlone leva ia, pea mo hono hako, ʻa ia ko ʻĒlone naʻe tukufakaholo. ʻAlu mei ia ʻĒlone, ʻa e taulaʻeiki lahi, ʻalu mei ia ʻĒlone ki hono foha lahi. Neongo ʻa e ngaahi tuʻunga kehekehe ia, ʻoku ʻikai ke ʻalu ki he foha lahi. Pea naʻe toe tānaki leva pea mo e teunga ia ko eni kia ʻĒlone. ʻIkai ke ngata he teunga tatau pē naʻe tui ʻe he kau taulaʻeiki, ke nau fai ko ia ngāue tuʻa. Ka naʻe toe ʻai pea mo e pulupulu ia ko eni, lanu pulū, toe ʻai mo hono noʻo, toe ʻai pea mo hono sī fatafata. Pea naʻe ʻi ai e foʻi maka ʻe 12, ʻa ia ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e hako ko ia ʻo ʻIsileli. Ke fakamahinoʻi ʻa e kehekehe ʻo e fatongia ko ia naʻe fakahoko ʻe ʻĒlone, pea mo e fatongia ko ia naʻe fakahoko ʻe he toenga ko ia ʻo e hako ko ia ʻo Līvai, ʻa ia naʻe ui kinautolu ko e kau taulaʻeiki. Ko hono fakafaikehekeheʻi ʻi he teunga ko ia naʻa nau tui. Pea ko e tatā ko ia naʻe tui ʻe ʻĒlone, naʻe ʻi ai leva e kiʻi lauʻi peleti, pe ko e kiʻi lauʻi peleti koula naʻe ʻai ʻi hono tatā, ʻa ia naʻe tohi ai e foʻi lea ko eni, ʻi he veesi hono 30. Ko e māʻoniʻoni kia Sihova. ʻA ia ko e foʻi lea ko eni ʻoku ʻasi ia ʻi he ngaahi temipale ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Tohiʻi ia ʻi tuʻa ʻi he ngaahi fale ko eni. Pea ko e niʻihi eni naʻe ʻosi vaheʻi ʻe he ʻOtua, pea ne tuku kia kinautolu ke nau fakahoko ʻa e ngāue ko ia ʻi hono fale tapu. Kapau ke fie ʻilo lahi ki he ngaahi teunga ko eni, te ke lau ʻe koe ʻa e vahe 39. Ko hono ʻuhinga, ko e ngaahi teunga naʻe ʻosi fakatapuʻi pea tuku mavahe ke ngāueʻaki ki he fale tapu, ke ʻalu atu ʻo fetongi mei he teunga angamaheni, pea ʻai e ngaahi teunga ko eni. Pea vahe 39, naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo fufulu ʻa ʻĒlone ki muʻa, pea toki fakakofuʻi kinautolu. ʻOsi pea tākai ʻaki ʻa e lolo honau ngaahi ʻulu. ʻI he ngaahi temipale ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa e ouau ʻo e fufulu. Ko e fakataipe ia ki he ouau ko eni naʻe fai ʻi he fale tapu pe ko e tāpanekale ko eni. Pea tui, pea fakakofuʻi kinautolu ʻaki e ngaahi kofu naʻe tuku mavahe, pea fakatapuʻi, pea hoko e ngaahi teunga ko eni ʻo ngāueʻaki he kau taulaʻeiki, pea mo e taulaʻeiki lahi. Mo e ngaahi fakaʻilonga ko ia he ngaahi teunga ko eni, ko e fakamanatu ki he loto, mo e ʻatamai, mo e laumālie, ʻa e ngaahi fuakava ʻa ia ʻoku fai. Ko e ngaahi feilaulau foki ko ia naʻe fakahoko ʻi he tāpanekale, naʻe kehekehe ʻa e ngaahi feilaulau ko eni. Pea ʻi ai mo hono ʻuhinga, pea mo hono taumuʻa ʻo e ngaahi feilaulau ko eni. Pea ʻi ai leva mo e ngaahi monumanu naʻe tuʻutuʻuni ke ngāueʻaki ʻo fakatatau ki hoʻo tuʻunga fakaʻekonōmika, pe ko hoʻo tuʻunga fakapaʻanga. Ko e ʻuhinga ke lava ʻe he tokotaha kotoa pē, mei he tuʻumālie ki he masiva, ʻo fakahoko ʻa e feilaulau ko eni. Pea ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo huluʻi atu e kiʻi foʻi vitiō fakaʻosi ko eni, ke tau sio ai ki he natula ko ia ʻo e ʻo e Tāpanekale. Pea ʻoku ou kole pē ke mou, mahalo ʻe toe tokoni ange eni ko hono ʻuhinga, ʻikai ke toe fakatātā ka tau sio lelei ki he meʻa ko ia ʻoku hoko. ʻOku ou sio ange ke feinga ange pē moʻui ʻetau foʻi vitiō. Hangehangē pē ʻe ʻikai ke moʻui e foʻi vitiō ia. Ka ʻoku ou tui te ke toki maʻu pē ko ia e foʻi vitiō ko ē, ka ko hono fakatātā eni. ʻA ia ko e kiʻi tāpanekale ko eni ʻoku langa ia ʻi Sōleki ni, ko e feituʻu ʻoku langa ai pea ʻoku ʻi ai e faingamālie ke ʻalu e fānau tupu mo ha niʻihi ʻoku nau fie ʻilo, pea nau hū ʻi he tāpanekale ko eni, ke nau sio ai ki he meʻa ko ia naʻe fakahoko ʻe ʻIsileli ʻi he kuonga ko ia kimuʻa. ʻOku ʻomai foki mo e tohi Levitiko vahe 1, pea mo e vahe 16 mo e vahe 19, ki heʻetau laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi he tohi Levitiko leva ia ʻa e ngaahi feilaulau kehekehe ko ia naʻa ku lave ki ai. Pea heʻikai ke u toe lave au ki hono kehekehe ʻo e ngaahi feilaulau ko eni. Ka te u hanga pē au ʻo ʻoatu ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ki he tohi Levitiko ke tokoni ki hoʻo ako. Ko hono ʻuhinga ko e vahe pē eni ʻe tolu ʻoku ʻomai pea ʻosi e tohi Levitiko ia. Ko e tohi Levitiko ia, ʻoku fakataumuʻa e tohi Levitiko ia ki he meʻa lalahi ʻe tolu ko eni. ʻUluaki, ko e feingaʻi e kāingalotu, pe ko e kau ʻIsileli, ke nau māʻoniʻoni. Ua, ʻo akoʻi kiate kinautolu ʻa e ngaahi ouau ko ia ʻo e feilaulau naʻa ku lave ki ai. Pea ko hono tolu, ke fakamahinoʻi pea toe fakamanatuʻi kiate kinautolu ʻa e lao ko ia ʻa Mōsese. Ko e taumuʻa ia ʻo e tohi Levitiko. ʻI he tohi Levitiko vahe 1 ki he vahe hono 7, ʻoku talanoa ia ki he ngaahi feilaulau pea mo e lao ko ia ʻo e talangofua. Kapau te ke ako e vahe 1 ki he vahe 7, manatuʻi e foʻi taumuʻa ʻe ua ko ia. Ko e ngaahi feilaulau pea mo e talangofua. ʻI he vahe 8 ki he vahe 10, ʻoku talanoa ia ki hono fakakofuʻi ʻaki ʻa e niʻihi ko eni ʻa e kofu mavahe ko ia naʻa ku talanoa ki ai. ʻI he vahe 11 ki he vahe 15, talanoa ia ko e lao ia ki hono fakamaʻa kitautolu. ʻIkai ke ngata he kāinga ʻIsileli, kae kau ai pea mo e kau taulaʻeiki. ʻI he vahe 16 ʻa e konga e laukonga e ʻaho ni, ʻoku talanoa ia ki he fakalelei ʻa ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, pea mo e feilaulau ko ia ʻo e fakalelei. ʻA ia ko e taimi pē ia ʻe taha ʻoku toki hū ai ʻa e taulaʻeiki lahi ki he potu toputapu ʻo e toputapu ʻaupito, ke fai ha fakalelei kia Sihova, pea fakafofongaʻi kātoa ai ʻa ʻIsileli. ʻI ai e ongo kosi ʻe ua ʻoku ngāueʻaki ki he kātoanga ko eni pe ko e feilaulau e fakalelei, tāmateʻi e taha, kae ʻave e taha ʻo fakaheeʻi, ke tokua ko e fakafofongaʻi ia ʻo ʻetau hanga ʻo ʻave ʻetau ngaahi angahala kia Sīsū Kalaisi. Vahe hono 19, ʻOku talanoa ia ki he lao ʻo e ongoongolelei. Pea kapau te ke ako e vahe 19, te ke lava fakafehoanaki ia mo e tohi Mātiu, vahe 22, veesi hono 39. ʻI he vahe 18 pea mo e vahe 20, talanoa ia ki he lao ʻo e angamaʻa. Ko e lao tatau pē foki ʻoku taukaveʻi, pe akoʻi, ke mahino ki heʻetau fānau mo kitautolu tau nofo fakamali, ʻa e mahuʻinga ʻo e lao ko ia ʻo e angamaʻa. ʻI he vahe 21 ki he vahe 23, talanoa ai ko e māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Vahe 24, talanoa ai ki he fakatapuʻi kitautolu, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ki he ʻOtua. Pea vahe 25 ʻoku talanoa ai ki he lao ko ia ʻo e Jupilī. Pea ʻoku ʻuhinga ia, ko e taʻu 50. ʻOsi e taʻu ʻe 49, taʻu ko ia hono 50, ʻoku ʻi ai e kātoanga ko eni fakaangaʻi ki ai e lao ko eni pe ko e lao ʻo e tauʻatāina. ʻA ia ʻoku fakatapuʻi ai ʻetau ngaahi koloa, fakatauʻatāina ʻetau ngaahi moʻua, mo e ngaahi kelekele mo e hā fua. Fakahoko ia tuʻo taha ʻi he taʻu ʻe 50 kotoa pē. Pea vahe 27, ʻoku talanoa ai ki heʻetau hanga ko ia ʻo tāpuekina, ʻe tuku mavahe ʻetau ngaahi koloa ki he ʻOtua, pea mo hono langa hake hono puleʻanga. Pea ʻi he vahe 26, ʻoku ʻasi ai ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua kia Mōsese ʻi he ʻuluaki pēsona. Ne lea, ko au. Ngāue maʻu pē foʻi lea, ko au. Ko hono fakamāʻopoʻopo ia ʻo e tohi ko ia ʻa ʻEkisotosi. Hangē ko ʻeku talanoa, kapau ke toki fie ʻalu koe ia ʻo lau mo ako ai. Kae tokoni e ngaahi kongokonga lalahi ko eni, ke toe mahino ange ʻa hoʻo ako e tohi ko ia ʻa Levitiko. ʻI he ʻaho ni, heʻikai ke u toe lau fakakongokonga atu ʻe au ia e tohi ko ia ʻa ʻEkisotosi vahe 40. ʻA ia ko e ʻosi ia tohi ʻEkisotosi ʻi heʻetau lau, pea hanga he tohi Levitiko vahe ʻuluaki 16 mo e 19 ʻo fakafofongaʻi kotoa ʻa e tohi ʻa Levitiko. ʻA ia ko ʻetau laukonga hoko, ʻetau hoko leva atu kia Nōmipa. Tuku muʻa ke u kiʻi hanga ʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo e fetalanoaʻaki ʻoku tau fai, pea feingaʻi ange ke hā mahino atu kiate kimoutolu e kau fanongo ko ia ʻo e peesi ʻe Hunuaki Naʻalalafu. ʻOku fakataipe ʻa e fale tapu ko eni, pe ko e fale fehikitaki, pe ko e tāpanikale, ki he ngaahi temipale ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa ko e fuakava, ʻoku kehe fuakava ia mei he meʻa ʻoku ui ko e aleapau, pe ko e contract ʻi he lea fakapilitānia. Ko e aleapau ia, ko ha meʻa ʻoku felotolotoi ki ai ha toko ua pe lahi ange. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke hanga ʻe he toko ua ia ko ia ʻo aleaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻi he tohi aleapau. ʻA ia ʻoku tala mai he tama ko ē hono loto, tala atu he tama ko ē hono loto, pea na nusi holo e ngaahi meʻa, pea ʻi ai e meʻa ʻoku na felotolotoi ki ai. Ko e meʻa ʻoku na pehē ʻe lelei fakatouʻosi kia kinaua. Pea na fakamoʻoni leva ʻi he tohi aleapau ko ia. Ko e ʻuhinga e meʻa ko e tohi aleapau pe ko e contract. Ko e fuakava ia ʻoku kehe hono natula ʻona. ʻOku hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e lao mo e ngaahi meʻa ke fai. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻata fakamatala ʻataua ki ai. Ke tau toe pehē, masi, ʻe sai ke tuku ē, kau ʻai pē au ē. ʻIkai. ʻOmai ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kātoa. Ko e fuakava ia. Pea ko e fuakava ʻoku ʻi he ngaahi ouau. Hangē ko e ouau ko eni e ngaahi feilaulau tutu kehekehe ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Levitiko. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi ouau pehē ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻi ai e ouau fakamoʻui kehekehe ʻe nima ʻi he siasi ko eni ʻoku ta kau ai. ʻUluaki, ʻo e ouau. ʻA ia ʻoku ne fakahū koe ki he matapā mo e hala fononga ko ē ʻoku ʻiloa ko e hala ʻo e fuakava. Ko e ouau ʻo e papitaiso. He taimi ʻoku fakahoko ai e ouau ʻo e papitaiso, ʻa ia kapau ʻe fehuʻi ʻa e taha pe ko e hā ʻa e ouau. ʻOsi fakamatala atu kia moutolu e fuakava. Ko e hā ʻa e ouau? Ko e ouau, ko ha faʻahinga ngāue, pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku fakahoko. Ka ʻoku fakahoko ʻaki ia ʻa e mafai ʻo e pole tapu. ʻOku ui leva ia ko e ouau. Hangē ko e papitaiso. Ko e foʻi ouau ko ē ʻoku fakahoko ʻaki ʻa e mafai ʻo e pole tapu. ʻO hoko leva ko e ouau. Pea ʻoku faʻo ʻaki pea ʻi loto ʻi he ouau ko ia ʻa e ngaahi fuakava. Pea ʻi ai leva mo e fakaʻilonga ʻoku ʻomai ke fakamanatuʻi ki he loto mo e ʻatamai mo e laumālie ʻa e ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai hili ʻetau fakahoko e ngaahi ouau. ʻI he fuakava ʻo e papitaiso ʻoku tau fakamanatua ia ʻi he Sāpate kotoa pē, ʻi heʻetau maʻu ʻa e sākalamēniti. ʻA ia ʻoku tau fai ai, tau fakamanatuʻi ʻe tautolu e foʻi fuakava ko eni. ʻOku tau fuakava, pea tau loto lelei. ʻIkai ke fakakounaʻi kita ʻe ha taha. Te tau toʻo kiate kitautolu ʻa e huafa ʻa hono ʻAlo, ʻa e huafa ʻa Sīsū Kalaisi. Pea manatu maʻu pē kiate ia mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Ko e foʻi fuakava ʻoku haʻu pea mo e ouau ʻo e papitaiso. ʻA ia ʻoku fakamanatua ʻi he sākalamēniti. Ko e palōmesi leva, tala mai ʻe he ʻEiki, ʻe ʻiate kimoutolu ʻa hoku Laumālie. Ko e ouau fakamoʻui hono hoko, ko e maʻu ʻa e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono tolu, ko e maʻu ʻa e pule tapu faka-Melekiseteki. He ʻoku ʻi ai ʻa e fuakava ia mo e fakapapau ʻo e pule tapu. Pea ʻi ai mo hono palōmesi, mo hono talaʻofa. Ko hono fā, ko e maʻu ʻo e ʻenitaumēniti ʻi he ngaahi temipale. Pea ko hono nima fakaʻosi, ko hono silaʻi koe mo ho hoa mo e fānau ki he moʻui ni, kae ʻumaʻā foki ʻa e moʻui taʻengata. Ko e ngaahi fakataipe ia ʻo e ouau ko ia naʻe fakahoko ʻi he kuonga ʻo Mōsese ki he temipale ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea hanga leva ʻe he toto ko ia ʻo e ngaahi monumanu naʻa ku talanoa ki ai ʻo fakataipe ʻa e toto ko ia ʻo e ʻEiki. ʻOku ne hanga ia ʻo fakaleleiʻi. Pea ʻoku ne hanga ia ʻo ʻufiʻufiʻi, pe fakapuliki, pe fakangaloki ʻeta ngaahi faiangahala, mo ʻeta ngaahi fehālaaki. Taimi ʻoku ta maʻu ai e vai ʻi he Sāpate, ko e fakataipe ia e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ta maʻu e mā ko e fakataipe ia ʻa hono sino. Ke fakamanatuʻi kiate koe pea mo au. Ko ia ia, ʻi heʻeta fou he sitepu ʻo e fakatomala, te ne hanga ʻo fakamolemoleʻi pe fakamaʻa ʻa e fehālaaki ko ia. ʻOku fakataipe ia ʻi he talanoa ko ē naʻa tau fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e kau tangata ʻi he ngaahi temipale ʻoku tau ʻalu ki ai, nau fakafofongaʻi ʻa ʻĒlone, pea mo e hako ko ia ʻo Līvai, ke nau fakahoko kiate kitautolu ʻa e ngaahi ouau ko ia ʻoku fai ʻi he temipale. Pea tau maʻu e faingamālie ʻi heʻetau kaka ko ia mei he nāunau fakatilesitiale, pea tau kaka hake ki he fakatelesitiale, Pea ʻosi e ʻōlita ko ia ʻoku tuʻu ʻi muʻa ʻi he veili ko ia ʻoku ne vaheʻi ʻa e loki selesitiale, pea tau hū atu ki he loki ko ia. Pea taimi ʻoku tau tangutu ai he loki ko ia, ʻoku ʻohake ai ʻetau ngaahi faingataʻaʻia, ʻetau ngaahi fiemaʻu, ʻa e holi hotau loto ki he ʻOtua. He ʻoku manifi ʻaupito ia ʻi he loki ko ia, mo e feituʻu ko ia, hotau vā pea mo e ʻOtua. Ko e ʻufiʻufi ko ia hotau vahaʻa, manifi ʻaupito he loki ko ia. Te ke ongoʻi ʻe koe ʻa e tali, ʻo hangē tofu pē ʻoku lea atu ha taha ki ho ʻatamai pea mo ho loto. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻo hangē naʻe fai he kāinga ko eni, ke teuteuʻi kinautolu ke nau māʻoniʻoni, ke nau feʻunga ʻenau moʻui, ke nau maʻu ʻa e ngofua ko ia, ke nau hū atu ʻi he temipale ʻaho ni. Neongo naʻe fakafofongaʻi ia ʻe he kau taulaʻeiki mo ʻĒlone he kuonga kimuʻa, ʻi heʻenau hū ʻo fakafofongaʻi e kakai. Ke maʻu ʻe koe mo au he taimi ni ʻaho ni faingamālie ke ta hū pē kitaua, ʻo fakafofongaʻi pē kitaua pe ko ha niʻihi kehe, ta fai ki ai e ngāue ki he temipale ko ia ʻo e ʻOtua. Ka ʻe toki lava pē ia ʻi heʻeta moʻui māʻoniʻoni feʻunga. Pea ʻikai ke ngata ai, ta manatuʻi e ngaahi fuakava naʻa ta fai pea mo e ʻOtua, pea ta moʻui ʻaki e ngaahi fuakava ko ia ʻi he ʻaho kotoa, pea ta toutou ʻalu ki he temipale ke tokoniʻi koe pea mo au, ke lava ke fakaivia, fakamālohia kitaua ʻe he ʻOtua ke ta matuʻuaki ʻa e ngaahi ngahau vela ko ia ʻa e fili. Pea ta maʻu e faingamālie ke ʻai kiate kitaua ʻa e teunga kakato naʻe talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula, ke ta lava matuʻuaki ʻa e ngaahi ngahau vela ʻa e fili. Pea ta sio ki he ngaahi teunga ʻoku ta ngāueʻaki. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ke fakamanatu ki hota loto ʻa e ngaahi fuakava naʻa ta fai ʻi he fale ko ia. ʻOfa pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina ʻa kimoutolu, fakakoloaʻi kimoutolu ʻaki ʻa e ngaahi koloa feʻunga, ke lava ke mou foaki homou talēniti, ho taimi mo hoʻo koloa, mo ho poto, ke langa hake e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. ʻO hangē ko e fehuʻi naʻe fai ko ia ʻe Sihova kia Keini, ʻoku ʻi fē ʻa ʻĒpeli? Ko e tali ʻo pehē, he ko e tauhi koā au ki hoku tokoua. Ko koe mo au, ʻoku ta hoko taua ko e tauhi, ʻoku ta fetauhiʻaki, ʻoku ta fetokoniʻaki, ʻoku ta ngāue fakataha, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha masiva mo ha faingataʻaʻia ʻi hotau haʻohaʻonga ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi.